faiga o lea e faalepa i le Vailepa, ia o se vaiali, aua lo tou gafataulimaina o le suafa ia Aiono i totonu o le Vaega Faaupufai. Ia matou faapea atu, soifua manuia lagi ma aiga i lenei taeao fou. Maia, tala mai aao, malu o le tatou aiga. E fia fai sa matou tala ae popoe i matua o le fale. E fia gagana foi so matou leo ae popoe i le poutu o le aso. Ou te le fia faitaua la pito fanua i ona siufanua, leaga e taoto se alaoo o le pitautau o le aufaiupu o lea ua faafoli aua lo tatou Malo. Ae ou te fia faitau i matamatagi na saili ai foe o la e pine faamau i le eleele. A matagia peau ona faapea lea o le mau a toeaiina, se o matagi o le toelau. A matagia Toga, e i ai le faitau ua matagiola Samoa. Ae a le Atua ma Lana pule tele ma Lana pule faasoifua? O le na tu i matagi olo a o taufoufou le faamoemoe. Mai ai le la i le gaga ae, a tutonu, e i ai le manatu sa outou valaau i le Atua i se fesoasoani. Lea ua faalepa, sauni foe mo le faamoemoe, aua le Malo o Samoa, se Malo toafilemu, se Malo na tauasa, ae sa vavalo i ai perofeta o le atunuu. A sui la le afio mai o le aiga o Satuala, le ava sefulu, ea, e le toe tauilo. Na saili malo ai Sua ma Gafanua, ia Gafanua ma le Malietoa i Tualagi. Ava lea na pau ai le malelega ma faapea mai, se ua e sau liu ao ao malo ma iu o malo. Ae sau e alu i lou pito fanua. Malietoa le Laauli, e moomia toa o le atunuu. Mai foi ou laufanua, ae tali lagi se ao o le Atua, se ao o le Malo. Sa fau le koko, saili le lagona ma le tofa ma le tofa ma le uta. Ala le pine, tiafau, e le o se Malo e taufaufau i se lagona. O le Malo sa tausaili le koko. A le aso, matagi ola, na tatou iloa le Atua i matamatagi. Tu ai matagi olo, a le aso lenei, a le pine la i totonu o le fale faamasino. Fai mai lava le vaa, ave pine faamasino ou te iloa e faitau i ai le aso lenei. Ia, e le tele la sa matou tala, o matou o i paia ma sa ma faiga o le tatou nofo ai e le toe tau faailo. E i ai foi le talitonuga o lea ua uma ona taele ulufanua, pae ulufanua, pae foi le alei e gisi na mou atu, tua atu. Ae pau lava o lea o sa matou tala, Faleniusa o le Tuimanua seia faalepa mai kapaau o le Alataua, Samoa lena. E le toe tau faia la so matou tala i ou sa ma ou faiga. Ona e i ai lo matou talitonuga, leai o lea ua matou omai seia asia Aiono. E le o se omai e momoli, leaga la e gogo le tofa aiga. Po o fea o le a fai ane ai, la o le laau e tusa ai ma le tofa a le Malo. E i ai lea lo matou talitonuga, o le afio mai o Satuala, o le aiga faalagilagi, o le pau lava ia o aiga e taulagi e le tootoo o Faa-Samoa atoa. Aiga taulagi ma le aiga paia, uma mavaega o Samoa. Ae tausi e le Falefitu ma le Tuua ma Tauau, leaga o le uluai pou o tofiga, na fai ma sootaga, tali lagi se ao lou Malo, le pisi lea e tautala atu. E i ai lea i lo matou manatu, muka ai sa matou tala. O le afio mai o Leaupepe ma susu mai o Aiono o le Laau na Fausia, afio mai Leaupepe o le Tootoo o le Manio, Tootoo o le Manino, Sua ma Toleafoa ma le Taauso, mamalu i le Falefitu, Tuua ma Tauau, ia, tau o se mea e tali ane ai le sua. Leaga o le tala a le tusi fai mai Mose alu, lau Afioga i le Taitai, se au vaivai e tuu e le Atua le upu i lou fofoga se i tulou. Tagisa o Iosua, fai mai se ua ta le iloa le mea a fai, faigata le nuu. Fai mai le Atua ia Iosua alu, me ku ai ou vae ou te avatu ia te oe. Ko lau apinga kikioga i ai le aso, faainu le vai. Te manatu o lea e tali ai ma le sua Aiono lea. I le tou faatolafaiga aua le Malo o Samoa o lea e faafou. Faainu le vai se i tulou le gutu ma le afi. A e vai atu i le tagata e inu e koe ko le tagata lena o le Malo. E tali le sua e pupula maka aua malama mo a taeao. E i ai le lo matou talitonuga o le mafuaaga lea. Ua matou le aami, matou le aapa, le tala le toga a Satuala leaga e le talagofie. E i ai se taimi, a o le susu mai ma tala mai o a o afifio mai o Satuala, ia, palalau atu aua se fua faaaloalo aua se taligasua o lenei aso. Lea o le a taumafai atu. Yeah. Satuala le aiga, iga falagilagi. O itu e fā o le lagi, o Aiono ma Leaupepe na mua i mala, tofiga o Tamafoina. Ah. Lagilagi ua. Ea, o le uluai pou i tofiga i Matavai e le toe tau faailo ia Samoa. Gafasia ai le aitu, ae se i fia faaali le talalelei o le Atua, seia faataunuu le malelega le pelofeta o Gafanua tali lagi se ao lou Malo. Tepa ia Tupua le faga tavili faasiko'o ga ua toe okeoke mai. Auē le faga tavili ua oteote mai. Ola iloa siali ma ua fai mai, ma ua fai mai. Le mui atoa le tai, tali langi sota ai. Ia, faamolu le fagavili faasiko'o o lea ua iu. Ia, o lea ua Ke auma mai lava le maau aua se palega auau o le sua i le aoauli, po o le lunch i le faapalagi. Ia lea ua ou vaai atu o sau foi ma le dessert. Ia. E i ai le talitonuga e tau faamatafi so matou tala tulivaa pupuu leaga e faitau atu. E i ai foi nisi tuatuanoa o lenei aso e fai foi ma le alofa. Lau Afioga i le Taitai o le Faaupufai, tau lava ina matou uia ala o le i'a. Loloto le moana, ia, e leai lava se i'a feai ae na o ona alailoga. Ia, o le teutusi lea i lau Afioga. Alailoa, ai le faaaloalo. O lea ua taoto i le Maota le maau, paia maualuga o le tou Vaega Faaupufai Pule Ogo i Salafai ma Tumua, ia a ou toe talanoa i malae ua alu le taimi. Ou iloa ua tou le fia faalogo ai foi. Ae pau lava o filituu seia tauilo ai malu, ia tatou o lea agai le motu i Sasae, ia ua lava lena mo tatou. O lea ua maau ai ono e paia o Satuala, a le lava le t-shirt, ia o le teutusi lea e faalava ai paia maualuga o le Vaega Faaupufai. Ia, faamuta sa matou tala, a lele le magu o le toafa e saili le mea e mapu i ai. O lea ua lelepa mai le faaaloalo e ala i lo outou taligasua, ia, a o la e fou mai le auau o le manupapalagi ma le agaga faaaloalo. Ia, gata mai ai sa matou tala, alofagia e le Atua taualumaga o totoe ma le ava ma le faaaloalo. E i ai le lagona o lea ua lologo le tialii e pei o upu e fai i faiva o Aliitele. Ae siva taufai le aso e pei o upu e fai i le tama o Leiato ma le motu o Salaia. O lea foi ua faaifo le manulagi sa talatalafulu i fogapapa aua le faautautaga aua Ulalafo. E pei lava o le upu e fai i le tuliga nai le vasa ma lona atumua na faapea ane ai a, se ua atu e le aso. O lea foi ua seu i fanua le faatamasoaliiga aua le vagaga alualu mamao. Ua fai ai le faautautaga i le Falefitu o le matua ia Tauauvea, ia e fai ma fofoga aua le paia o le itumalo. Paia lea aua le afio o le aiga Sa Tuala, afio mai Sua ma Toleafoa, ia o se faautautaga momoli mai aua le matua ia ma upu ia te oe le Falefitu. O lele e ee atu le paia o lele talaga, o le ee atu ai le afioga i le alii Palemia filifilia o le Malo Tutoatasi o Samoa, le afioga i le Laauli a le Malietoa. Lele foi e ee atu le afioga i le Fofoga o le Fono, le afioga ia Auapaau, o le Sui Fofoga Fetalai, o le Sui Taitai ma le Sui Taitaifono, ae a le paia ma le maualuga o le Vaega Faaupufai i sui faipule e 31 ua filifilia mai le filiga a Samoa. Ia, o le paia lava lea aua le paia o Tama ma Aiga, o Aiga ma Tama, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, o le atoalio lena o le tatou mafutaga i le taeao lenei. Aemaise ia le afio mai ia o le afioga i le Tama na Faufau, ia le afioga i le Aiono, ia o la outou Tama Faasau o lea ua aumai ia aua faaalagamaea a le tatou faigamalo. Ona faapea lea o se faamatalaga sa Fotulafai, o paia ma mamalu o lenei aso, ia e le toe oo i ai se O lea e tau faamatalaga. faalogologo sa Fotulafai i lau faautaga, o fea o i ai? O le faautaga foi ua Tutonu pau le la ua lenei leva le aso. Ia, momoli atu le agaga faafetai Oe o le tele. pule i Salafai e le toe tau faailo lou tootoo i Ia, malae. pau lava lea o le mea na fia lagona ai sa matou faamatalaga leaga e le faigofie le Faauma atu faaaloalo lau ma le tala. maau lea. O lea e i ai le matalua le Falefitu, seuga e alofa atu. ia o lea ua silasila atu le Afioga i le Palemia, ua silasila atu le paia o le tatou Vaega Faaupufai ma matou matamata ma le agaga faaaloalo, a se ua maualuga la outou faaaloalo. O le Gamulaulu, saumolia lea, lou lafo ia, lea. ua fau ma epa, ua epa ma fau le Atua Tau manuia. fau mumutu la matou Tau i tala i le momoliga o mea ia, e avatu Faafetai. paaiga o Satuala o le Alailoa. manatu i le aso. Nei leai sa matou A o lea la faafetai, tau ia faalogologo ona atu o le tau a lea o sui le i pua ma vaatele, lafo, pei ia ona ou lau fai atu. faufaupaga le ulumoega, ia o Se i le ala faafua lea. le laau, ia Ia, o tatou toe feiloai lea. Tatou. Ae i ai le manatu, ia o le mea lena e faaifo ai lau faautaga. Ia, faafetai. Ia, faaifo ai le $100 lea. Faafetai Alailoa. Ia, e ui lava sa fia kiuloloa le vasa lele, ia e faigata leaga foi e nofo ae olo, e tele foi fuafuaga ma faatauga o lenei aso. Faapea lea o sa matou tala, e leai se isi upu i tua atu o le agaga faafetai. Faafetai lo outou maau, faafetai le masui, faafetai le faaoaao. Ia, o lea ua fau mai pa ua epa ma fau la outou faaaloalo. Ia faamanuia le Atua. Ona faapea lea o se tala, Ia, o lea ua aao le Afioga i le Taitai, le Afioga i le Palemia aua lo outou pasese, e ui lava ina pikia, ia ae mamao ala e uia. Lea ua aao le Afioga i le Palemia ma lo outou pasese, $1,000. Faafetai le faaaloalo. Ia, leaga o lea ua e faalelefulu lenei vaega o le aso, ia o lou lafo lea e $300. Ia ona alu lea o sa matou tala foi mai mama le lagi i lena itu o le tatou mafutaga le paia o le itumalo, ia maua foi lau lauga e puipui aiga, e le gata i lea o le galuega a le Atua. Ia foi mai sa matou tala i lea itu o le fanua, ia soifua manuia, maua se maloloina o le Afioga i le Palemia, ia se soifua manuia i le paia o sui usufono e 31 o le tatou Vaega Faaupufai, ia ae maloloina le tautalaga a Safotulafai ma le agaga faaaloalo. Ou te faamalulu atu i le saofaiga le Fale Fasitoo ma paia foi o le nofo a Pule. O vaelupe lava o tatou feiloai i lenei taeao totoa ma le taeao manino. Ae ou te taofi, o avanoa o mea le aumaua. Malie lava, a o se 5 minute se i oo mai ai le Faauluuluga o le Malo o Amerika. O la e tuli lana vaa mo atunuu mamao, na ona oo mai lava e faafeiloai le tatou faigamalo, ona toe afio ai lea o ia. Ae manatu e tatau pea ona tatou faaaloalogia leaga o Amerika o le tasi o tatou Malo faipaaga. Your Excellency, I wish to welcome in for our ceremony this morning. Please come in. E tatou te le taia i fale ia mamalu o Faauluuluga o Malo o lo o fia gasolo mai e feiloai i le tatou faigamalo filifilia. Tatou tutulai faamolemole. Please be our guest. Won't take long. Ia, alaala mai lalo le tatou valulia. Toe mai se tatou patipati tele o le sui o le Malo mai Amerika, ia o ia lea o lo o vaaia uma le va faafeagai ai o le tausiga o le va faava o Malo i Samoa nei, ia ma le Malo tele o Amerika. Ua oo mai lava i tulaga masani, ia o le feiloai faaaloalogia ona o le tatou tulai mai. Ua ou manatu ai, ia e le taia i fale. O nei i le aso e alu ai i le malae vaalele e pue lana vaa, ae na o le 5 minute na sau ai e fai se ma tala, ia ona toe malaga ai lea o ia. Ia ona faapea lea o se tala, ia e le tauiso le afio mai o le paia o le Aiga Faalagilagi. O aiga o Tupu o lea foi ua taunuu mai faatumutumuga o faigamalo, ia tatou ave laia o uta. Ia ona faapea laia, faaauau la outou faautautaga ma la outou, a o lea o le a taumusumusu i i. Ia ona uma ona tuli lava lea o lana vaa aua le aso ma le faamoemoe. Sauni mai se faaaloaloga aua le faamoemoe o le aso. Se o tama na faafailele e Tuila ma Ape tama la alii sa Fotulafai. Na e te iloa na aumai ai pou ma sau ma le nofoa o mea a le aiga lenei o Satuala. Ia, fai le ta lauga fai o lea e alaala atu Aiono ma Leaupepe. Faapalagi, na e foi e soso atu i ina ia Aana numera muamua. Faapalagi e vave. Ia, ou te lagona lenei vaega o le aso e le toe sopoutu sa matou faamatalaga ma le agaga faaaloalo e tautala foi ma le ava ma le migao tele e tatau ai. Pau lava o lea, leaga o lea ua maea ona faamatafi le tatou aso, ae i ai le lagona o lea ua tapena mai le tatou malu taeao, tatou te talialo ai i inei, a maea lea, ia ona tatou lululima lea ma tatou faamavae, leaga e i ai foi fuafuaga o lenei aso. Ma le agaga faaaloalo. O se matou toe soso atu lea Leulumoega, ia po o lau faautaga i le Falefitu. Ia, o le a tatou tiule laatasi pei o lau vagaga fetalai Pule. Faafetai lava. Ia iloa lelei foi, e le falala fua le niu. Malie. Leva ona matou fia tulai, a na lea ua to'a mai ia usoalii i le itu i sasae. Galuega na a Tuila lea e tautala atu. Lauga faapalagi i ai, o lea e i inei i Tutuila. A o lea o le a tali le sua a Satuala. Leaga o Tutuila e lata mai, a o Amerika e omai ai le faigamalaga. Ia pei o le ala lea e faapoipoi ai foi se faamatalaga ma le agaga faaaloalo. Salafai ma kao le kafi li, tole. Se ou te ofo foi li sa Fotulafai, lou faapena se uso. Ai faapea se i matou o, a. Ia, pega mai loa le tatou malu taeao faamolemole. Amuia le tatou itumalo o lea ua talitua faatasi ma Amerika. Ia, uma, sorry, a, ua manaia. Leai se mea o le a tuia ai mea lelei, tali sua Amerika. ma le mea na e sosofa ai le alofi. O le mea lea se. Tulaga mai. Asau tatou le nofo ai Olo le afioga i le Taitai o le Malo. Fai mai loa. Ia. Tatou itumalo. I'm sure, Your Excellency, you have to witness the cultural meeting of Samoan people, and we have to make it a form, respect way, because you are from USA as a representative of the American, United States of America in this country. So you represent USA. You are so important, so you are right at the top. Maybe same as the head of state of Samoa, because we believe that that is the respect way we're going to honor you. Today, this is the way we're going to present to our king and to the high paramount chief, because you are in that level. First of all, we're going to bring Fa'atamali'i. Please, can you present it in a special way? There is the tapa cloth made from one of the important plants of Samoa. They form up a sulu or lavalava, and that's we call siapo. Now we're going to present one of the fine mats. We're going to bring you, well, we haven't got any chicken, no, but we replace it by corned beef, and as part of that culture. Now we're going to give you a fine mat. So please, those are the young men, present that fine mat. If you look at it, it is very important because only the paramount chief we're going to use that fine mat. So open up the last one that we call tofa. It means you have your wisdom, your knowledge that represent by that fine mat. Normally, it costs $10,000, but we're going to give it to you today. If you look at the way they weave it, it is very, very important. Sir, Your Excellency, this is for you. And we end up It's all talking of. I don't mind if you say some few words and then you can go. Faauma mai, faauma mai ko upu ngā vaku leo le avanoa e. Your Excellency, your presence here represent the President, Mr. President Trump. And we're going to end up our respectful way by saying, this is $1,000. That's for your refreshment from here to the plane. So make sure, with our blessing, God bless you mightily. And also, this is for your secretary, the person that you rely on her to translate what we say. It's 300 tala. Thank you very much, Your Honor. God bless you. Ia, la vaku le avanoa mai se tatou pakipaki kele. Your Excellency, for your information, we have representative of our community from the USA. There are so many of them here are joining with us this evening, this morning, and we would like to give you this opportunity to say a few words to our Samoan community. Thank you. Thank you so much. I'm very deeply honored to both be present here this morning and also have the opportunity to say a few words to you all. It is with utmost respect and gratitude. Thank you so much for honoring the U.S. Samoa relationship in such a deep and meaningful way. Fa'a Samoa is so beautiful, and I have been very lucky and very honored to be a part of that tradition since arriving in Samoa a year ago. So thank you so much to all of you for presenting these fine gifts and reaffirming that relationship between the United States and Samoa. And I was just saying to the Prime Minister-elect, I'm so grateful because he presented this ula to me last year in our first meeting. And so I know I've been very thankful to have a relationship with him and look forward to the ongoing relationship between the United States and Samoa and keeping that strong for the people of Samoa and the people of America, continuing what's best in our bilateral interests. So, fa'afetai tele lava. Thank you. Yeah, but Ms. Kako, thank you, Your Excellency. May God bless and guide you with your trip. And I'm looking forward when you come back, and we will discuss more for the betterness of Samoa and America. God bless your trip. Thank you very much. Thank See you again. Yeah, absolutely. Take that below. Okay, we'll take them for now and then come back. Ave te pole whaamamana le sikamalo. See you next week. Ave uma me ale whaamamole. Thank you. We'll see you again. We'll see you again. See you again. Good luck. Ia, mai le kako me kausap. Ia, mo le silafia e le kakou aiga, ua aoga foi lea ua kakou mafuka fiafia i lenei aso, a ua oo mai malo tetele nei e fai feagaiga ma Samoa. Pei ona kakou iloa ai, ia e leai lava se isi kakou e le o i ai se fesootaiga ma Amerika, aemaise foi le toatele o tagatanuu Samoa o la e nonofo i totonu o Amerika. O le ala lava lea o le apoapo o le tatou faigamalo fou, o le auala lea e toe fai fesootaiga ina ia mafanafana lelei le va faafeagai ai o Samoa ma atunuu uma o lo o fai a latou faiga feagaiga. Ua uma foi ona faamanuia mai le Malo o Niu Sila, ua uma foi ona faamanuia mai le Malo o Ausetalia, ua uma foi ona faamanuia mai le Malo o Amerika, lea ua oo mai i le taeao lenei. O lea lava la e faasolosolo mai ia latou faamanuiaga aua le tatou faigamalo fou. Ae afai loa ae ulufale i le tatou Maota, e tatau lava ona fai le mea e tatau ona fai. Si a tatou tu lea ma le tatou aganuu e ave i ai le tatou faaaloalo maualuga. Aisea? Ia, ona o lo o nonofo ai tatou tagata Samoa i Amerika atoa. Tatou pale feagaiga aua Amerika Samoa, ia aemaise foi le Malo tele. Ia, Aiono ma Leaupepe, e le toe faasilia se leo, na ou fetalai atu le talaluma. O le mea sili faafetai ua tatou feiloai, tau i manu le faamoemoe o le Afioga i le Laau na Fausia ia Aiono, tatou ave lea i uta. Ae faafetai i la outou tautinoga o lea lava sa tatou talatala, e leai e tulai nei le sui o le tatou faigamalo. Lea lava la ua tau lau o le faamoemoe, e ui foi ina le manuia le taumafai mai o le tofa ia Ape, ia a o lea ua tulai mai Aiono e tauave le nofoa. Pau lava lea, ia ave le tatou maa ma le le masalosalo. Tautuana ifo foi leaga o lea lava e tafafao taliga o le tufuga uli. O lo o i ina le tofa ma le faautautaga e fofo lamea ai nisi o mataupu i le va faafeagai ai le tatou itumalo. O lea ua uma ona fai tofiga. Ia, a o le tou matafaioi lena. O lea foi la matou tatalo matou ia ulumasao le tatou faamoemoe i le aso Lua o le vaiaso fou. Ia ma afifio mai, tala mai ao o le tatou faatautoga. E le lava le tulaga matagofie ona o le tou auai mai e mamalu ai foi ma maualuga le aso. Ia, na ua fetalai atu le talaluma, e le toe faasilia so matou leo, ae tatou ave lea i uta o le pula ma le mamala o la outou foaa, ia o le a faaaoga aua le gasolo mai o Samoa o lo o matou nopiai nei e nono manu aua le tatou faamoemoe i le vaiaso fou. Se toe faaopoopo atu lea aua le tatou feagaiga i lenei aso. Manuia le aso le Fale Fasitoo, maua lau lauga aua le va faafeagai le tausiga o Tapaau ma Aiga, aemaise le tatou nuu. Maua le tofa i le Afioga ia Aiono ma le faletua, aemaise foi taupulega aua le la galuega e tausia ai le itumalo i lo la valaauina. Ia manuia le loaloa o Samoa o lo o matou mafuta. Manuia lenei aso. Ako lea ua pau le tofa i lau Afioga i le Taitai. E i ai foi lea o le matou manatu o le a tatou tiu i le lakasi. E pau lava lea, na o se tala a Satuala, o mavaega a le atunuu, ou te manatua ai le mavaega a le Malietoa. A ifo lou ola e ave au i le palapala, ona ou alu lea ma mamalu ae sii aua le galuega a le Atua. A o le mavaega a le Tafaifa, fai mai lou aiga ae fai ae to, a otaota, lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, po o lau Afioga foi o lea ua matou vavalo atu Satuala, po o lau Afioga i le Palemia, o upu nei o le mavaega a le Tafaifa. A tanu au, e le o le maota po o le agafale, ae tanu i le valusaga. Aisea? A fesili Samoa, a lou afu lelea lea ua tau lau o le faamoemoe. O le Tafaifa tautua. O le uiga lena. Faapea atu ai Satuala, matou te fia tutui atu se faamanuiaga i lou tua se i tulou. A matou faapea atu e faamanuia le Atua i le tama, taui. Faamanuia le Atua i le alo, faamanuia le Atua i le Agaga Paia. Le faitauga a Satuala, o lau tautua afu ma le tautua toto, a lea ua sui pasiga, lea ua atoa i le aso lenei. O le a matou foi. Foi ma le agaga malie, foi ma le loto ua faamalieina. Alofagia e le Atua, kue fa o le malu, maua le tofa ma le uta aua le tatou faigamalo. Ia, liua le vaiosiga le faatulua, maua se soifua manuia o Satuala, foi ai ma le agaga fiafia, ia muta i sa matou tala, Pule, se sa ou faapea e te ganu i o o le i ape, o le sootaga lena ma Tutuila. Maua mai le koga a le toeaina la e nofo i o, mai ma pou o le Malietoa. O le mea lena o lea ou te fia faailoa atu ia oe. Ia e pau lea, o le a matou o. Manuia lenei aso. Ia, manuia le malaga atu, tatou toe feiloai i se aso. It's a Ia Muavaesau.